Art za nažitu še u prošlosti porjadnje zavivala, ali odkedi še počali šac otporni i tolerantni sorti žita, nje rahuje še do značnih okorenja na tih rošljinoh. Međutim, to ta vlažna hvilja i nepravilna agrotehnika, nasamprec husta šatva i zvišog azotu, spričinjeli masovnjejše zjavivanje tej horoti te jari na naših poljoh. Baže zaražene ljisce, okreme hevta ostatnje, tak volane klaskovo, doprinoši, že bizarno ostalo njenaljate i ljehke. Hemine tretirovanje trebalo okončiti veljo skorej, bo teraz už nje mož zopret redukciju u rožajoh, za ktoru fakovci hvarja, že budze kolo 45%, a napraviše išće vekša škoda za zgaženjem po polju. Že bi še žito u budućnosti nje inficirovalo za tim patogenom, treba šac otporni sorti i nje hnojit za azotom već jak treba. Tiš treba merkovat, že bi žito nje bilo bar suste.